Jamuna aroi along sangti kiphur kaparuhum arnisi vet kivuklapji aphan sangti kihum atum kamatha. Zubeen Garg 11 lapen Karbi Anglong Film Artist FC atum angbong friendly football match kapathu ponji aphan kachesik. Karbi Anglong District Diphu rongsopi along hem konglong kachingkoi inut apran kedam lapen inut katui. Kardom, Karbi Prime Time along pen neli Thare Sardong Klarhanse, non birta angton pen arju-ik tha. Supreme Court of India pen kapachini aron atengsi Karbi Anglong Autonomous Council penta machine pen sangti kapaphur longledetji aphan hukum pilo. Bonta hukum pidet aphi ta Jamuna aroi along machine pen sangti kiphur kaparuhum non pu anta ingtontelang. Chief Conservator of Forest asaikhi Vipin Kumar Bansal IFS pen DFO atum aphan machine pen sangti kapaphur adim along kapangton serakji aphan pachinilo. Bonta machine pen sangti kiphur kaparuhum lapen arni angbong machine pen sangti kivuklapji aphan kiphur amohor lang-iktha. Machine pen sangti kiphur ahukum avelo puvoiphit sitame non kiphurbom apor ahut Forest Department pen kopisi klemji? Sangti kiphur machine department asor chipari dengdam haiji ma? Non puthot kepathu abirta arjupon sinang. Non nangkeleji Matijong achiklo niphai 15 arni, arni kangsam porphai 4:30 apor malom Zubeen Garg 11 lapen Karbi Film Artist FC atum angbong friendly football match kapathu ponji aphan chesik chedang pontanglo. Karbi Anglong arat kepathu anatthu aning kehang parpik atum aphan birta keme. Assam angkang along anong kachethang klong alunsepo Zubeen Garg pen abitung atum lapen Karbi Anglong along kachethang klong artist abitung atum angbongsi pathu ponpo. Kapathu kelang aning kehang atum aphan ticket anam jumhek pen ticket counter along pon-ikji. Kapathu chengche aphrang kelun kekan paklang ponji. Lapen laso kapathu along KASA amaiphu mate Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pen alohi sarpo aman pen chetongdun-ikji. Labangso KASA Stadium along la Zubeen Garg versus la Karbi Film Artist angbong football match dopo. Arni kangsam baji 4:30 pen, lasi kadokave aphan chiningrilo. La vang-iknon, ticket le longlang pulote counter along dolo, la main road side counter open atum aphan ticket longpo, vang-iknon. Si ethe alam, nangtum la kevang ahut la gutka ta ho, pine hor ta ho, pine duma lahai van longle-de, athe vanve de sime, athe checking lo lahai vang nangbidu koi police atum. Lasi chiningrilo kadokave la gutka pine pan masala ta pine la kangthok, ake kangthok lahai van nangle-de sime, kevanve sime. Vang-iknon kadokave ta, dak ticket ta dolo available 100 rupees, 50 rupees and 500 ta dokok tahai. Lasi dote la vang kam van kam ol. কাইলৈ ইয়াতে ডিফুস্থিত কাছা ষ্টেডিয়ামত জুবিন গাৰ্গ একাদশ বনাম কাৰ্বি ফিল্ম আৰ্টিষ্ট একাদশৰ মাজতে friendly football match হ'ব। গতিকে সকলোকে অনুৰোধ জনাইছোঁ, আপোনালোকে 4:30 বজাত আকৌ নিজৰ আসন গ্ৰহণ কৰে যেন। আৰু যিসকল ব্যক্তি টিকেট লোৱা নাই এতিয়ালৈ, তেওঁলোকে বাহিৰত main side, main গেটৰ এই মেইন ৰাস্তাৰ কাষতে এটা কাউণ্টাৰ খুলি দিয়া হৈছে আজিৰ পৰা। অহাকালি ৰাতিপুৱাৰ পৰা আপোনালোকে 9 বজাৰ বা তাত 8টামান বজাৰ পৰা আমি টিকেট দিয়াৰ ব্যৱস্থা কৰিম। গতিকে 100 টকা, 50 টকা আৰু 500 টকাও পাই যাব পাৰে। গতিকে আপোনালোকে আহক দলে বলে। আৰু ইয়াতে অনুৰোধ, আপোনালোকে যাতে গুটখা, পাণ মছলা যাতে বা ৰাকেল দ্ৰব্য যাতে লগত লৈ নাহে, আৰু যদি আনে কিবা কৰি চেকিঙত ৰাখি থৈ দিব পুলিচে, গতিকে সেইবোৰ ননাই ভাল। গতিকে আহক সকলোৱে ফুটবল আমি উপভোগ কৰোঁ। ধন্যবাদ। Kedamtang Matijong niphai 13 ajo apor malom Karbi Anglong District ahemphi Diphu rongsopi along palongni adim humni ahem konglong ahir ingtang rak pen kachingkoi. Ihum AS01 EH 8233 ahem konglong abangke Rongpharpi Rongpi akumlin apaisong arlo an patongplin. Kepatong abang katui. Bonta ahem konglong abang police atum chepari dengpon. Hor kangri kangkrang pensi hem konglong katevarta thek pusi honthepon. Ihum abangke Diphu Manja kedam atovar Karbi Lammet Amei asai hem athengno atovar along pangthekthekthe ihum ahem konglong pen adangni apait aphan menmen patong tekang phit ajok pait kevek abangphu apran dam nangjuilo. Apran kedam nangjui abangphu lake Jacob Hanse pusi pangthekpon. Koson pensi kachingkoilong lapen komatsi kapatong aputhak police atum pen ritardi bomlang. Non malomso apor aphan birta mungton ponsinang. Why is it so hard to find sunglasses and frame that can fit me well? Where can I find my perfect fit? You have such kind of thought in your mind? Well, worry no more. Visit Vision Health Opticare, where you would find varieties of sunglasses and frame that fit on you. And also, you could consult with your optical doctor who are available every day from 4 p.m. to 6 p.m. Near Joysing Doloi Auditorium Hall, Diphu 782460. Hurry! More information, call 8638189615. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Nanglitum ajo phirlo dawai daru kelong kasiksak doma? Do pulo tangte non penke matha nangnelo. Alon Medical Store. Kechengsi Karbi Anglong pen kangpucheng pharmacy. Labangso pharmacy lake 24/7 ingpulo. Lapen ajat adawai le nangji seta ladak longpon ikji. Lapen kelongle adawai nangji pulote order pikanglote prapjin pen longpon ikji. Lasi Diphu Medical College and Hospital opposite Alon Medical Store along nanglitum ta humri iknon. Ansose kachiniji aphan la aber kipi anumber along humri ik tame. Dihin amo phit puthot birta along vangthu iklo. Hanjanglangso Janajati Seva Kendra Kalyan Ashram along so-arlo atum aphan panongsi Women Training Center kekim ponji aphan long-e EM Kache Rongpipi pen kesom pon abirta KAT News asai along birta nangpale. Social Welfare Department TCPC scheme 2021 pen 22 Women Training Center ahem Hanjanglangso Janajati Seva Kendra Kalyan Ashram along so-arlo atum aphan panongsi ason ason training kepadoji ahem EM Kache Rongpipi pen long-e kesom pon amei along Kalyan Ashram in-charge Mohan Pakhat, EM Karbi Anglong Autonomous Council Jiban Chandra Pathak, Social Welfare Board Chairperson Katom Terangpi, District Coordinator Robinson Kro lapen training ke-en bom atum chetong. Training ke-en bom atum aphan EM Kache Rongpipi un-an ke Social Welfare Department pen kerap kapachir ponji aphan aning pathetekang. Laso ajoine masi nelitum la nangpilongle reklo. La estimate jongsi alangtum bonai dak prang asonte nelitum aphan masi nangpidun anta hem ke kekim dak ketang thu kaikai nangpo. Lasi non pini la kekim along ba ladak anujang asom along abang ke me-olo, lasi laso along abang ke ladak area Horihojan punoi ladak so area kedo isi a-development si ne mathalo. So-arlo atum aphan isi kachingthur avarsai. Athe ilitum ladak keroi. Non alom ke la ilitum choi keroi, lahai training kedoji aphan. Machine kesolai choi keroi. Lahai tangte ilitum ladak local arloso atum ta itum hekpo, lasi ladak ningkan isi isi a-training pipi nelitum haladak keba pen, kopilo ho, department pen, isi isi a-team along ke ningkan isi isi anpi. Laso ningkan isi pi pen ako pai itum certificate pen ne ta pi. Si mo la hem kimtangdet pulo tangte labang ke lagi la nelitum handover kuri detji. Lake amethang lagi la pachisolai nang ladak committee atum. Langhin town along abarim BLT Welfare Society Santuna Basumatary lapen chunbang Rajeshwar Basumatary atum pen patirpi ponsi Matijong 14 arni keduk kelak atum aphan choi kar-om keron pon abirta KAT News asai hem along birta nangpale. Langhin constituency keparlo Langhin town along kangsam apor ahut penang keduk kelak atum ke amethang akhi adat kave pen ajok choi kar-om kachinam longle theklongsi abarim BLT klembangphu Santanu Basumatary lapen chunbang Rajeshwar Basumatary atum aning keme pen Langhin ahithi along bang 150 keduk kelak atum aphan choi kar-om ronpon. যোনে হাজিৰা কৰে, ৰাতিপুৱাৰ পৰা একদম ৰাতিপুৱা আহোঁতে ইহঁতে কাপোৰ কানিও নথকা একদম ঘৰৰ পৰা ওলাই আহোঁতে যি ভাত এসাঁজৰ কাৰণে কষ্ট কৰিবলগীয়া হয়। যাতে এই ৰাতিপুৱা আহোঁতে তেখেতসকলে কষ্ট নাপাওক, ঠাণ্ডাত যাতে বেমাৰ আজাৰ নহওক, এইটো বুলি আমি এটা এটা কাপোৰ দিব থিৰাং কৰি আজি এইটোকে আৰম্ভ কৰিব পাৰিলোঁ। আমি বহুত আনন্দিত, যিহেতু আমি ৰাইজৰ কাৰণে কাম কৰিব ওলাই আহিছোঁ, নিজৰ জাতিৰ কাৰণে কাম কৰিব ওলাই আহিছোঁ আৰু বিশেষ জাতি জনগোষ্ঠীৰ কাৰণে আশা কৰিছোঁ, তাৰমানে তেখেতসকলো যাতে আমি x BLT welfare society হৈ পেলাই আমি অলপমান সহায় সহযোগ কৰিব পাৰোঁ নেকি, এইটো আমি আগুৱাই লৈ যাম। এই কিবাটো, আমাৰ যি লক্ষ্য, আমি এইটো লাহে লাহে বঢ়াই যাম। বিভিন্ন জনগোষ্ঠীকো যাতে আমি কিবা এটা, আমাৰ কষ্টৰ ফলত যি আমি পাওঁ অলপ, যাতে আমিও অকল নিজকে নাচাই পেলাই বেলেগকো যাতে সহায় সহযোগ কৰিব পাৰোঁ। আৰু লগতে যিহেতু এই আজিৰ এই আমি যাক যাক সহায় সহযোগ কৰিছোঁ, তেখেতসকলে ধনী আৰু বেপাৰী বা পুঁজিপতি মানুহক সহায় কৰি থাকে। আমি আহ্বান কৰিছোঁ আজি আপোনালোকৰ চেনেলৰ থ্ৰুৱেদি, যাহাতে মাত্ৰ তেখেতসকলক কষ্ট কৰা মানুহ বুলি নাভাবি পেলাই, মানুহে মানুহৰ বুলি ভাবি পেলাই যাতে তেখেতসকলে যাতে জীয়াই থকাৰ অধিকাৰ আছে। এই ধনী মানুহ আৰু পুঁজিপতি মানুহ বা দোকানীও, বেপাৰী মানুহ, বিজনেছমেনসকলে যাতে দিয়ক, চাৰি পাঁচজনক দিয়ক, আৰু নিজৰ কষ্ট কৰা মানুহকেইটাক যাতে দিয়ক, এইটো আমি আহ্বান কৰিছোঁ, যাতে তেখেতসকলেও কষ্ট কৰি কাম কৰা মানুহকেইটাও যাতে জীয়াই থাকিবলৈ এটা অধিকাৰ পাওক। Pini abirta ke lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, kurvangthu.